Ассаламу алейкум. Сразу обошим, делаешься. 4 месяца не играл, да. Бардак, ей, улыбаю, алейкум ассалам, красавчик, алейкум ассалам. Бардак, алейкум ассалам. Где мой модер? Хох канал, да, я. Вообще, это хаят, сходил, я не знаю. Мундушек, энте. Она. Что-то звук слабый, уса наушник. Вот это. Дейл Резхил, улыбаю. О, привет, держи лайк, классика. Граф, как ты, братан? Спасибо большое. За 4 месяца впервые, вот, это моя первая катка. Так что... Куляб, алейкум ассалам. Как ты, братан? Меня нормально слышно, да? Что-то у меня игровой звук очень плохой. Как я это все добавлял, я не помню. Эллари өтсөрү бохуй өчек. Компьютером цоюца. Да, Денчик, алейкум ассалам. Маршвол. Вебки. Веб. Дагвати нас, только с компьютер шайк кэч аур ерзиню. Полный. Чуадик, шайдик даго. А вот, видишь, я уже 3-й месяц. Такс. Тут был кто-то. Интересно, умею ли я двигаться вообще? Стрим швала, я догамываться, просто игра лоуса готел. Заодно шунаса готел. Интернете, да, там. Так, у меня очень плохой звук. Сейчас было обновление. С компьютера обновление, поэтому что-то тут произошло. Короче, катка закончить и в любом случае. Лутаец. А что там хушилосон? Я вообще не думаю, если честно. Чат чувствуешь, а шусу. Уля, цадавола, хызар должен ждать. Так, если даже кто-то рядом, я их не буду слышать, потому что звук очень плохой в наушниках. Эй, Рамзан, сумхаст, хири. Лишний звук. С микрофон чел, хозяин, да, котел бог, чувак, поэтому лишний звук что зарю. Дуклеттерец, своим законно набьёшу. Дукумлеттерец. Герц туш марзи сонам цана. Дик установить тяняться, кашек. Мышки шнурился, да он доизваш цана. Кошюр. Короче. Условия сейчас. Опа, что вырмота, ранее. Все нормально, хази. Коварный волк, ассаламу алейкум, братья и сестры. Какие люди, Рамзан, муду, халды. Все дело. Дома волса, всех. Алейкум ассалам. Алхамдулилlah, шадик, дик, добрат. Сабуа букар, давар.
Всех. Молодых девчинец. Има деди доялся. Авиа нуац. Просто интернет подключить нас. Чисто играл олса готов. Так, плюс играл чоса и подписчикам готов. Ай, бардаки, 16 уже. Бардак, он нускалдалу ханмаю герген. Статус он Саша дальше халгаттан бошит. Уавежа гуатара гентир. Ёк приходер. Так, самад брат муха мадукхан ярсун агаз. Алхамдулиллах чодику. Связи ada царгой просто. Идок Рамзан обояс. Сагас он. Sen чувствительность уяраит моя обояси. Амин, коварный волк. Деврейс Мамад. Рамзан Сергей. Как ты, братан? 4 месяца. Я работал, братан, работал. Больше ничем не занимался. Так, сейчас. Я первого человека убил, братцы. Дадол, сум диц делцахал. Лоз. Сум вообще диц делцахал, братцы. Ола. Мышки дадол, кюгдон соч агдел. Реалет, слушает. Напряжение должность. Герц умадать. Так, сэр майер выехался. Лются, ха. Лутаться, халли, ёх болезнь, лутаться, да, штат всех лутаться, да захочешь. Болезнь, я понял. И матч оваю. Там белый опты я, забила. Арила это она, арила. Арила опты. Так, сауди. Кажется, сани гуш муати. Сапорт лутаться ди, дархас. Абдулла гураба, алейкум ассалам. Дел маршал буа, братан. Буду. Алейкум ассалам, турпал, ау марш вогил. Так. Поздоровался. Сергей, я не видел, если честно. Сергей, ты чем занимаешься? У меня все по-старому. Расскажи про себя, что у тебя там нового. О, фикс-микс. Прикинь, какие люди тут. Фикс-микс, ты, оказывается, красавчик. Сколько времени ты на меня подписан? Ты руин злоуш. Мне комп купили, да? Хороший комп. Работу хоть нашел, Сергей? Да, дикулит Илмасу Абдулла. Главный канал у нас есть, но стримить там я не могу.
Такс. Ой, Зубайр, ва алейкум ассалам. Машво. Везде опыт нужен. Да. Так, зона мыгылыр играть. Али, леймел гейнаюз. Ассаламу алайкум ассалам. Сани сообщение пропустит. Цин кинтир доллаш. Сам дац. Зубайр, ама давай не ра. Та на уч Мухаммад вац иван. أسأل يرسين كروتش إخسان دواش إنسان داود إخسان عباش حوغي Pubg любимая игра, да, если честно. Fortnite солезер сон Fortnite лоузется хейр я дик игра дуал. Если я сюг хочу, да, Помню, у тебя 100 выиграл. Да, и такое было. До Мира. До России. Ой, дел уже, бег побила дел, да. شو اللي يلدا كوك إلا سو خاصيتي كوك اللي قانون معسل ناوست لوز خاني على صولز خاصيتي تيسونا يتابعوا خميورو سويتر وات سونيال بارك الله فيكم برتان تعالوا يقع عجلة سن تقوش سن يتكلا قنصوبية بيتن خصخية بيش سن باقي عالمالات وينز دو خوزج حالات واتسويش تعطيو ده وتشات شو عجا قنا لوزة تلارس ديلا первый кат кюкса зубер за 4 месяца бибу тхан юкса قنا лозас Просто первый катки лоуш стрим латеясал. Сасадюха лоза лозан. Ахклатури бош ос дала первый катки латеясал алатина. Мобайл. Пока пацанам лоз мастер. Хаис лоуш чен дюнда. Замедленно волок да. Иштвала инза. Wow, Дейл, красная зона. Красная зона. Мадиат герц бьёхом. Турбо движение мэра, вот это уж. Алхамдулиллах, сучодикум. Да хахчахки да охкадю само колса лозлрум начвацер сонам цара цанисиет стрим О, Ваша, как ты? Им والله شلا بيار. Нет, حاجة تعال. يقول специально شيء خبأ دعاية حاول سيجويت غير شيء. ده القليون عوامله. هذا معاد غير قليل حسابي. لوز زلقة نرقع شيء ويتر والش.
Давай, Гучер. Ezin gajana do wow hal wol so mel kiyek bakuraja. O Watson bo shumsh dizertse. Ой, теги. Давай, кицусы все-таки. ملوا DTS دميال دقان يغان يازن لاش ستريم بيرو يتصلتينيو так что бяхма вах сюгар и сообщение до Чечня Центр Мира язынок жимуатса босс язва а сейчас вообще и дقан يتصلاش اليوم язын بس просто стрим يعلتينك داتا خواتين и все ميستيك هو اتقى وعليكم السلام تومي ديلا بيركات كبودي جوت صغيتي صعب ماوش اولو شخينات صغلر ايشت так Чечня Центр Мира я живу вот Центр Мира Qibla я с тобой согласен камел дацта эльчун соч орезу действительно дон доказать надо бог كأب دون Центр Мира خلر да до цеюшно ма они сон реально они сватали в общем они сватали да они су так что земное притяжение كأب дон мире угар чомет кабаю так притяжение улшты магнитное поле короче вообще чойл шметигюз хацу агор давиржен хасужуди вахча каб дочой дадвержи ламаз докой асужди ваншхена йол негативный хадирса кверца йол шо негативный энергию и дайол бо анис декцалар анис декцалар да нис чохие чуде да амла анис декдуча анис декцадуцалч да вролиштаг хал стрим шечхена шта хуя зорюца улштац шта разные темно шхрит стриман штязо что лишь эс язи ну мою ну полгода назад талаш 4 месяца назад я занюх. Мич яха кигир меттеги яха могду. Само Рамзан делда сом канал. Надя яхан бош. Хуй задела. Канал дам садек не раз. Сам желание даёлся, да. Вообще стримить-то догца долж. А что забросить нерёх, да, устрада лоуш, коварный волк лоуш, короче, всяк уезжаешь. Нога чуоля, ажарксек. Ханяли оля уже, лоузла арпуна. Ну, чё, дукхен шаме ряцасо, игрыште. Так, дöni غميرش كنتي شو مديلش شين دون تا قلا خلر بيومار داشم هيك قبلة دوت شو هيك خلر قوي وات إيمنا إكاب على صدوه طيب عليه الصلاة والسلام سان بصوب اشتغنا شيغر خلقية ترتصدا ورخوز كاب دون ووش ديحكن ووش تصر درشا المتك بوت ورخوز دوخ وردر
işte elmettik bu. Şimdi o şahane çok şahane şu bozuldu. O şu halkı yatırma diye по-любому. Şeytan bu da şey dama dayı sonra o şu dinat avatar yet vasiyet غيرش. Hor halkı erdol doşa. Çaşiye koyuş kanleş kıymetine cevap dal diye zadal ştoyuz. Şimdi o şu halkı yatırma diye. Tip soya as moda ait on naşid sa telefon تعداتس. واش نهار سواز تاع دوحر ستيم لطير قاس خبر ديوتش. اتخين صوت يا كمبيوتر обновление яш مص обновление яш короче. Компьютер شو телефон тес скачать яш. والش عيش خلام яса. Законно компьютер квартал збекн. Telefon da daqam iş yeriz. Telefon on это селится. С телефона драйвер خليز с телефона ой على стримит. أحد كان صوت يا تليفون اسم. драйвер че я خليز короче. Сразу это тасло. Заتصور واتر دون наблюдение цей у нас. سوق الأونلاين صحيح الله يعسك أنت. Стримит تصدق канал ده. Аж думать соншу. Қазам қылар бадық дейш. Онлайн қылыш. Барзика ва алейкум ассалам. Тац болчу. Накрутки аламу görсün. Можете гушуться, серьезно, язу еще стрима. Сколько человек на стриме можете? Там плюсики поставить. АК-47. Амад ауиз. Мил аккаунте иник бадыгыш дөхар гушусон. Ahmad ya АК-47 бамыз жал. Сразу догадал. Осман, ну. Все понятно. Так. Вадам дудук. Так, синзу лидер, Чат ешаля. Чат ешал, жалко вообще. Ну, чат в любом случае ешаришь у нас. Игра дикцелоза. Да, сдали это, был, давай, брат, счастья тебе. Бурсак olsan. Мало. Амин, амин, счастья всем, дом, братан. Что не закуешь, аж до... Макисишь, цыгары, с ума дать. Het kan natuurlijk niet zeggen hier.
Короче, Оксавен 4 дац. Ца явно цэгэлжэмо. Океарта 3 хазамацоо. Inson döl ودقيتي عكار زلاح صلاح حيتي يسقى عكار حتى يوشل عضو متر السلام عليكم السلام مارش وغو برتان مو السلام الله شوي بابجا إنزا أول إنزا بيو спецназа يتصير لوش والله نقاسن موسى وعليكم السلام مؤمن وعليكم السلام شاويق مارشوارو شايق يش سلار وصبا دقريتش قطع вообще целоз Dadaluştalar, dalurdur qas şunu qata. Musa qisna şu qisnin qata axloş. موسى يز عدل ضل أخشى وما حارم نو ضوحكم تدوح كرا عزود بيش طول شيوان خاص حانل نو عدوح كرا молодец زود بيش دول شي مسوالنا تأمبا ترم صباح Чеченец борил. Молодец. Ой, юх, аж це нові ігри штатся что. Ой, це пока дон. Хуже даст нові іграшки. Сохо играем, чего сагаттилу. Це же ми қонақ lösen. Так, для разнообразия научага холсер дуэ. Но ничего не обещаю. Лоушуи. Мечаю и коряк. Чуоля, игра чуаланца, шикат кёхкале ройшо. Придук айшаляться. Видишь, там с удовольствием там сатасался он лоушей ворс. Это хан уйрам балгар телефон туа балвал руац. А компьютер полное обновление ничего, а наушник шау, игра звук реально лиса. Ну, это новые Call of Duty удаются. Играешь, юх, лежит, двое. Через месяц, 2-3. Пока хунал лозерус. А вахрин свободно цяга ежишь чем хажа уже рорс. Пока еще чайна играл лозерус, йочайна. Уже йочайна. Балбяшхру или набьяшхру. Quran diye şehrim sadüyeş aswa. Hal diye şehir şehir yar khan çwa. Duqleder loy na en şehir sadüyeş as. Oydan bol kadvela boş. Şehir o datüati tak. Historia tu.
Турпал, давай, братан, алейкум ассалам, дерез хил чувак. Связи вол, шум дие, дамова. О, делся, бичу. Вау, мама карс, lan, del dama karts. Hayırlı Nохчи. Ильяс, алейкум ассалам. Aha. Ja, die hat gers, znači. Svoloću. وي عينيكي والله خير يخصص شريف تتعدي ويلي ما سنتين حلقي ولي حلقي تعاقس حلقي رو يخسان أخشوا عويتي يخسان تيتوت دور غولي در دستويتنا es قاعدة دي دورسان سيتسير سيتسا إخسان أرم سوال والو يستخل سيخ Discord there is Alatin. Короче, сосай канал, чё, ушем Discord, чё. FPP, dayakla, deyla. Lay. Şavek FPP, loğuş, mamuş. Zubayr, şuşi ulavuş. FPP, çalavuz sabahı geç. Beyak mobil. Şuşi arık, çmeyal dikkat darayan sayınız. Hüyeş ayış mayat. Khilla. Samad khilla. Liqnevra, masakhala. Şuşi wall şa, короче. Сихро, чую акон со саноки. Такс. Нормальный команд, хельш дикхол. Нормальный команд, ярг Зубайри, ихсани. Сама жук швал шин цани лозга, чё дамай Илья. Союк он, Allah просто. يلقي بخلقي دو يرسخ وقتا يا خير دير
O da valla dela. Xilmeg samad qana. Aysa sraz Discord chuvala. Khazisa. داير خير السلام عليكم مع شويلة Wa alaikum assalam. De mashallah. Mu هو رمزان diko alhamdulillah. Hudutsiga. هما دعوينا عمول يظهر Ma idos. Sikh. بالشيك Hats awani michawa. انزي رستو عاوز Ha Discord chu tsawo. نسكو شو канал гамца госо заблокировать виномерцу O blokiro ni. Hawiro blokiro. Ama kwasniris qabe bota. Do modder moje melori za. Aявин крамс. Ссылок шумчу кваш блокировать отцу. ссылка согласнирас до расчета сервер эрса создатель А еще и аллерия да хвин ронцо. Понятно. Метки латана. يلا عائلة متك الله تصدق خانيو Да ла, сколох как кюкола. هما دي موكش عاوش Дик что, алхамдулилlah. За кнопку эти его халам донсон. Разблокировать мой роти. все يوشم دات والله شو Санхайна асахилlat слезна Рамзан иштам ваш он ловишь. Ваш за проблемы с удовольствием. От первого лица аж собяхчане с удовольствием поиграем. Амилус уляхаш. Уляхаш баронсонш. Ой, ой, да волну. Valla çüve sıksa lan paraşüt kadar seviyoruz. Общая герзен, да, он хорош. Он дячвляется? А, со кнопка монитора того еще истолш. Если герзен. Öyle والله o. يتصل كجهاز Ok. Yok öyle 10 gain olursa. Milora Twitch توي وري ملوري تاع عمران. هو يطلع صوت Haydi. Şifa tabii. Sen öyle ağırvat mı açıyorsun? Halozuz dükkanı çağır. Ахи, Ахи бахцу. ахи, пези. Нохчи у. او Ha Discord çuak bu. Sabır değil ha. Mi çağırdı şu Discord çuak.
ميستك ايه يلا شو نبيلك ده صادول ميستك ده شيء ده Так, свободишь. Дискорд, что, мечау, забыл, где ты? Нохчи, милнагу. Милнагу, нохчи. Алейкум ассалам. لوش Lovzloy. ده لوز حقائق يا شو داش Hej, så delat så då irsan Discord не слышу. صبري блокировки وبوخشك حواق قرورتي يسا مو واقرا بلوك شرا خود تاوي يزرتي блокировки شرا حواق شو تاوي يزر عيسى ليش سام شو عندك داغة أنا خيش ويسا ايش والله. داس ديسكورد شو заблокировать بناش ميتشر على الباب خيش صوتي. ايش ساوقاتنا يمينوني كريم يا صون صولي كرينا عيسى خزيون أقشى خش واتي أوقع باني وقع على يقنعنا بانشو عوات سلاينز قيميلوتي بانتي نقشو تاكس زكاة وعليكم السلام подписка лайк от коварного Дейл Рейс ху брат Дейл Рейс ху Рамзан. А пока ханца я физа лоза до Discord не слушаю. Если не снял. خسلك وعقوشك борз давай готово это ديسكورد شو والله عيسى بانشر على يقنعون описание خليه شلون ديسكورد حين ديسكورد وعقوشك سينا جو حين جو قينا جو أساسا چنجور حلو اقنام بانجور قينا جو چبول بيش شو أنا готово это вообще дико да не очень 2-3 d'abord чердоку такс тайя готово да тайя мистик давай братан да врезхил дальше да дойл محمد صور دي الله هلو يا قناة وعليكم السلام مغيل خزي صناعتي شو عقرام كاست اتوا ميوان دغديك بيستغلع عيسى رمزان يرسل على الواقع شو والله.
إحسان على الوقت عشش شكيش دي لوز وعليكم السلام دايرة دو هذا ربوتشست وي أرولا تشرملورا عيسى أشت مليش خبرش دوش وي وعماج غيل خشوصو Так, пригласить дверь коробкаш. Вот их сандик хез. اشتغل نورمально غزي Рамзан, комп мас гигабайт. Ему алдис мас гигабайт. Оперативка 16 гигабайт. Жесткий диск. 100 терабайт, да, 4 терабайт, да, شيء دوق. شش كمان دير أروال بيزا Арма вела, вомовац. Соля. Соица аукса. Лобби перезапустить тем заизас. حقيقة تام مبارك سوق إقناع. إن زينا. كمبيوتريته إذا حقيقة تعقد إيسا. مونيتور تك حاجة يعني خلاص المونيتور الكمبيوتر شتى رأيه مونيتور تبعك عشان أصلاً ده أموس كي كمان ما أبيراتيف كويتشر وريم. يدك دنيا أي ده شيء خير شو. مش يدك مونيتور كمبيوتر بما حياة كان وولش شتى رأيه دنيش سوق ده سوق ده شو ده ديولش ده اسمه ريزر واتش. سمارت. متك شادق أشدور صوتياوي دروشم. هذا كله توديك واش خزي فزدر ترمير شو. يميني جاكي بيتوزوق ويا كلافياتوري نقوايا خا. إنسا حيدقم شو يا سريع كلافياتوري سنة. كله يحضر الميكروفون الملا هو اللي عماي نستلنا ميعسا ميكروفون. ويب كام رايق مش توتو متك ليش صنع. تدم بيل كوارن وولك رمزان على زي راسو يستمغلرون أو يا صابشين ودليتي ناسو يو صابشين إلى عيازي نق تيش الماتش ماتش ناسو لا بس نزق نوش игровой звук تقيحتي لرسا обновление يچاني دايلا سوقن چو غيل خسون مو سريع يلا صار له هنا إذا دو программе чувал это ячан это улшера играч арабел. Ой заур وعليكم السلام ديل ريز خيل مارش هو غيل برتان خدو عيازين كومنتارين أتويت الدنيرس عنجين خيروقة وتصول ستريمي تاعل عيازين يرسو مش تعوات قز خدات سقا إخسان وينا ساوي ويز
dit ja vidje našu šunama. Valla evde istur dalış sakaleşun. Saço delçi. Son guşu boş tretiş. Dal ver. İyi şu de terminal su ya çek. Değil daha yok mu hoderi. Estağfurullah. Guşu ne? Jos mi çava da dit ya o diye o. Son guşu o. Valla her oldu lan da net bu. Zor dava var. Ôi đá xe rồi mới chơi vậy mất rồi. Đó là lớp phải vậy. Zor oluşu. Değil daha nerş dikamsa ya son zor. Просто ярганча сайн по кайфу лаузулы лексенца. Сенца мой сайн приятно дочки я поцеловал. Valla şey halksanlar yavrup da oloqa. Там неприлично от первого лоузалезен, от третьего лоу. Значит, от третьего лозен первую чувак бане пробучного лана. Pubg Lite. Sana saygış kameri. At tretьего. Pubg Lite تكون لو شو أقول خصدو Hop gayet. Hızlı elçi. Son lösna var. Döşendir. Заурин вроде слабый маяц. Сумна ютре. Ты что, ну пшкары бэк, я не буду. Бот против чады в основном. Боч bu bari ya. Ha, ты что, боч хули? Центр интересный. А, слабый его, а доца видео карт, мы да, цена вонаг. 1070, да, яцек. Трое кюшун сюга, еза, прицеп. Ой, за юния кардер зогерч, валла визу. Eski şeyci tam. Все, yol şu четверки yazarı tane. Hı. Sonra ne yapmak? Ayet son. Mini yuşu nokta. İyi çuvacak ha. Hả? Ben de ne işte çuvucu. Solo loş, boç, ho. Squad loş, boç, sağol batça. Лайчо. Ло. Тройка, я понял, за это вопрос, но ши. И устрелок что, карты тебя хитнешь. Садех сирж. А, серьезно, он хиттандыш. Тройка öyle bir şey var. Değerliga kim zaten trade görüyor. Izins lähti. Üç kim ante o trade. Jättebra. Aj docneg, ono milnog do. Docneg ne oldu? Ca možeš si zduhla od svuda liš. Eerst nu kadar da lovstjärna så är det väl kommande trade görüyor sandvichen. Ma jät sun, ama jät. Ja sa vaatari sun jätšak. Vam sun jätš vormi atsuna, olid sa prost? Sa uvožena. Thế này của nó là gì? Sa olčar jätš, ma jät. Mogu ja bu. Zapravo ti hoće.
Sebagai dia Cewek nak sama dia tahu ben. Iya. Ni dia mo. Vuruşuyorsun. Ada da şunu. ve diğer sonunda o. Dia to çalıyor lan. Ne doğru. Ola te olur. Tahu itu. Môi, tu. Bir yapıyor şimdi. Evet, o oluşuyor. Ne şey. Alıyor. Şöyle. Som gash havana oqe. Ta siis de çave yo. Doğru söylüyor da o. Rồi đây sẽ qua hệ rồi. Mo ga mất gì cả cái sao. Nhưng mà xe yêu. Sửa cả mất chỉ cần lúc. Như. Mo là Рамзан. Borz sao Борзи. Он гараж, что машина хамца изяда. Sống chỉ là hậu lộ xong. Her dikning ya. Rồi nhiều sẽ làm với trả nhiều hơn mà chỉ. Hậu lộ. Что сорок? Тебе дрон. Что это делал? Делал лучше мат. Изгадать, что да, что ж, а это. Ama şey hakan diye ver olşam hasta etti o. Ah, soğan soğuru. Aysa, madari eta eta. Doga, na, bu son koş. Son koş. Ah te. Soğali našu. Çok doğru, on tipte. Evo ga i nadošao, da. Mažorna. Net слева, слева. Gers kontrolirot galdela zakonna. Čau. Mil čau. Ôi rồi đi ấy sẽ on. Họ chỗ này nào em? On iyi. Vì nó sao? O, zube svi sovinek. Hadi. Kat abi. Olmuyor. Loader da doğru. Dava sovel šumā galdīt. Sovel šumā galdīt atsošu. Gidiyorum işte ki ya. Tamam ya, no. Nasıl görüştün? Bilmiyorum. Sonra kadar bilmiyorum. Ne bu? Biliyoruz ya.
ناقص روي وعينا صار ما دق تانك نشوم شيخنا تي قيت صعب أقبل البرونة والله ده دي انا شو عمل له صدى وداع مايك وعليكم السلام تقيلة شو الصدى اللي شغلات ولا ضروري يخسع أكاونت خيتسن نيك خيتسن خذ يا ثاني اگر گوشت آواز زبير وغوش بيئة هارينا لا غودي بالوقت سويتي ده دي ايش تبرر كويا ماستيا Так, звук ли толерит еще лучше. ثاني ابديت كيجي فوق يسا ورقة تبع ليه كان اسمه فيديو شوف هاو هذه игра полностью свернуть моду тиараться волшеб шур. Альти таби. Все? А, все. Программа Хамса ялсацу. Så väljer. Så vidare. Som så yok hamma kızı. Стрим, блядь, хорё. Сам звук яцен лет. Так, смарт-буй. Так, вышли. Байки еще. Я мама, да? Долго. دلت يا ليلى Boarding termin. مو ولا بوا اتسان هاكولت ايوان اس قاعدة دي دوسن. دول جيرز ديتن كروج. Så دعواقر نستدل. Гад кябун. ايش قالت كي يحبوا قالوا شو يقوم سنت هذا
Вообще же. Чап. Ну, это на 190 национальность я. Да, halve дольше, но понял. Ой, надо, да? Halve дольше, на 190 губот, всего есть. Не больше. Ну, гамма. Ну, на я вот что Ильяс. Вот это что больше. Да, а вы что没说？ Да, я давай. Бандит, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. О, Рамзан. О, Рамзан, ой, боя. Дейруй. Айба. حول رمضان وقتاجي مقنع我的呢， تبي شوية. 我说从这边的，现在咱们这回来上。 Первого лоушука стабильно. Ихсанчик. Ихсан, он сега милго гамон, садамо, а сега. О, моя. О, чауй ба. Вот я сказал, Зухали слишком брод. Бандит. Ассалам дел, хайцирус. Да, мут, iya, it's a dia shonos. Diku alhamdulillah. Katta. بس السلام دل قطع سيئة شيء بس قطع ما بدناش واتس.我的呢，我的。 Alhamdulillah. Çoğu dikin maşallah. Teyar olsun. İhsan. Drop geç. Halsan hallet ya antenş. Lucy. Ha da kimo koysan geç ayrı drop. Lucy which one more? What ball? Ay çatıya geldi böyle. 不是我录这局穷黑黑吧？ Hadi. Yok be. Oley yok ya. Hala hayatlarla Rus'a uyuyorum ben. Sa on dik oldu. Yayın abi. 要整理都来了。 Maşı. 我的。 Hala olsun ne yapsın? 对对。 Dix rated bolu bu şey İhsan. Normalde da okçanı. It's niste öyle gott ya. No, la Bello. Guç da vurdu öyle şu. Ola. İhsan oms en Watson ya onu. Watson. 我说我 Onda. 我说 Ama hayır sütü ya gerz. karta tamam. Oh be. Atina. Te ola var tuar un tuar. Ya o var tuar. There is hill bandit in Ostapek. То что ты хочешь? Добавим. На бой идет. До 5 не мечал. Вина, все нормально. А, Bayan. мобо. Amir Khan'ın dik 15. Ya baba. Ya şişler kerem var ya. Yerba. Hamelo bu. Halwan na lewo. Iun, lewo yo. Nazar. Iun.
مع كلافياتور ديك بوابي يا شنو عامل ما تقدر تستخدم معوجات Слева, пейца, машина, сетера, машина. Сетца. Сетера. يا اللقطة على البولع على الوجه رمضان ايه هم اه so دايم بلزن يصي السمات حلا يرسي that's سيجي دلور دلع that's a huge هو ده اللي قم هذا هو ده بكم. جا قوش مونا كريم عمو يروش that's down فوق يعني علي اليوم دوعة آمين مقدار عبارة عن موبايل بو شو عواس ويش موان بكا واسم يدرون ساعات تاسوات طول خياش لا هو بقى بعلو بوم براو ما عندوش بو إغلاس طول شنو بورز يا عبارة صباح. وانت يشعلون وقع بيكنيك يقعوا وش سيخ صلش أو حويت نوع على شنو بوجه شيء لقى يا سكواد ديونا الشان هو على الخارج حوالي عندك سيخ صلش مع الغوالان عوشون حلقات عوشون ايه شا اصلا تو يا جيرز تو اتسا بورد والمبنى يا شو نوخش تعبيرات صوت شعبو. امير خان الله ولا انظر مو انت يوم الثاني سوي لي нормально без سيادة ما ياتنا рожать قدم زعما دولي ну давай похуй Man. يلا وتقول ستوردر على دو бля я Да блядь ты чё? за то что Анхан суету нагнал бля от плеча начал поэтому долбоёбы стрелять бля وين ما جوفت جول شتد بزيشن انت ايش تتوشوس قدال اوز ماستر شو دلحقان عوري ياس دقا يسون يوك بروبليم يسون قان سرع ووش قيتي و دلز دين دي سالوزي ويساني خوش عودين دين جواو نو سوريان ساب ويسان بيرلامز دين جول دا ورخ دولش ورخ دال جول دا اشتي كده دوايت هيسا عوروي نجد أقام خوي زا سنو تليفون سوج مرغبة تا خي شوي أجيا خيرشم يسيس شيء سنو مريسني سون واتساب تسهر ولا شيء أزيج كده تسيسني ديسكورد شيء أزيج استايز ولا أتقدر من واتساب شو ديسكورد شو هو بقى سنومر شيء تسيسني شنو شيات سوج تليفون يا خير شوي ويورا ياسي سينا جات عاد ديسكورد شو عايزة شيء نومر شو واتساب يلا عاد بروستا واتساب شو بريمويا شيء زي كان
Actually, просто до что Discord чувак на связи оставила. Лоуш душу даться связи вал. Nơi mình háo lên thì mấy mai chứ. Ее Билайн 069 99 50. Yalan çoğuluş. Thế đúng không? Watson bala. Их сабала ватинс. Я выгодно что. О, дал маршал дал. Magich انت ستريم عادش دال مو عدلس دين دي سحقان سرع سوازي دردوه ستريم دايوس. السلام عليكم ورحمة الله.